Uani sapaatip akunnerani aallakaatitagut marluusut eqikkarlugit maanna takutilerpagut, isiginnaarluarisi. Siullermillu taanna Embla Food Awardimut tunngasoq. Mads Daniel, nersornaat Embla Food Award sunarpiaasoruna? Tassa nunani avannaarlerni massakkut taanna oqaatigereerparput sammineqarpoq, tassanilu nerisassioriaatsit assigiinngitsut imaluunniit tunisassiortut sunaluunniit taakku iluanni imaattoq nersornaaserneqarnissaat imaluunniit avammut saqqummernissaat aallaavigalugit taamatut nunani avannaarlerni assigiinngitsut taakku massakkut Kalaallit Nunaat ilanngunnikuuvoq. Taanna tunngavigalugu tassa aallartinneqarnikuuvoq, tamannalu uagut Visit Greenlandiminngaanniit iluarisorujussuarput. Yes. Innersuussassanut ilissi nalilersuilerussi suut eqqumaffigissavisigit? Tassa immaqa sumerpiaanngaanneersoq sanaavi, aamma suminngaanniit aallartinnersoq nunaminngaanniit, taavalu aamma suna originalerisinnaaneralugu soorlu maanngaanniit Kalaallit Nunaat saqqummiunniarlugu taavalu siuariartornissamullu. Daniel, Mads Daniel, illit arlaatigut ilassutissaqarpit? Uanga isiginiassavara soorunami nunatsinni ila uagut peqataanitsinni uagut pingaaruteqarpugut, nunatsinni nerisassiassat avammut nittarsaannissaat pingaaruteqartorujussuummat, taamaammat isiginiartussaavagut taakku nerisassat qanoruna sananeqartut aammalu ukua tikeraartissatsinnut takujuminarsinnaanerat qanoq, taanna aallaavigalugu uanga naligiinnissara aalajangiinnikuuara. Tassa taamatut innersuunneqartut assigiinngitsut sussaapput. Imatullu nassuiaatilaassavagut isiginnaartut immaqa takutilaariarlugit ukua tuluttut allaqqasut. Tassa nerisassanik nioqqutissiortoq innersuunneqartussaavoq. Nerisassiortoq, nerisassat pillugit aallarnisaasoq, nerisassanik paasititsiniaasoq. Tassa immaqa assigiinngitsunik nerisassanik, uagut nerisassaatitsinnik tuniniaasoq, immaqaluunniit qanoq paasisassaava? Oqaluttuarsinnaasoq taavalu inunnik qamma allanut ingerlateqqissinnaallugu paasissutissaq ingerlatinniarlugu. Tassunga ilassutigilaarsinnaavara soorlu aamma oqarpunga kusanarsaarnissaa, kisianni aamma uaniissinnaagami ila suaasa maanna atorneqartorujussuupput. Aamma taanna oqaluttuassartaa pingaartorujussuugami tamakku aamma soorunami mattunneqassanngillat, illuatungaani saqqummiunneqarnissaa aamma tassani pingaarpoq. Qanoq timermut ila issittumilluunniit pingaaruteqartiginersoq tamakku aamma saqqummersinnaapput. Aap. Soorlu aamma amerlasuunut nerisassat, taavalu aamma nerisassat pillugit nunatut ornigarfittut. Taavalu aamma meeqqanut inuusuttunullu nerisassat. Innersuussiniaraanni taava qanoq iliortoqassava? Taava imaattoq, hjemmeside imaluunniit internettikkut qupperneq emblafordaward.com-imi tassani immersugassaqarpoq. Tassanilu tupassutigineqassanngilaq ukua immersugassat tuluttut allaqqavoq, kisianni qallunaatut kalaallisullu aamma immersorneqarsinnaapput. Taava tassani naggataatigut taanna innersuussaq taava tassa nassiunneqassaaq ingerlaannaq. Ja, massakkut avannaanut ingerlaqqinnginnitsinni tassa nassuiaatigereerpagut taakku innersuunneqarsinnaasut assigiinngitsut. Tassa ima paasissavarput, inuit ataasiakkaat kisimik innersuunneqarsinnaanngillat, kisianni aamma nunarput. Taamatut paasisassaava? Immaqaluunniit illoqarfik. Inuk ataasiusinnaavoq immaqaluunniit aamma ima suliffik, restaurant, aap, suliffeqarfik restauranterluunniit, apeqqutaavoq ukua assigiinngissutaat iluaniinneri. Tassa assigiinngitsuupput. Aap. Uani aamma maluginiagassaavoq soorlu aamma piniartut, aalisartut, angalaareeraangamik taakku pisatit qanoq iliortarpaat, aamma taanna aamma aallaaviusinnaavoq, taanna aamma pissanganartorujussuuvoq. Aap, tassa imaappoq kinaluunniit innersuunneqarsinnaavoq. Ja. Nerisassanik suliaqartoq. Suu. Suu. Pissanganaq. Tassa massakkut avannarpartilaassaagut. Avannaani iganermik soqutigisallit ilaat ulluinnarni Qeqertarsuup Peqqissaaviani peqqissaasoq sunngiffimmi nerisassanik nutaaliornermik soqutigisalik paasiniaavigarput. Una arnaq 42-nik ukiulik Nuka Abelsen Mølgaard sunngiffimmini iganermik soqutigisaqarpoq. Meeraaninnilli atuarfimmi aamma nerisassiornermi sammisaqartitaasarnikuuvugut. Tamatuma nalaani aallaaveqarneruvoq immaqa misileraarusunneq nerisassat tungaatigut. Taavalu aallakaatitassiat nerisassiortut isiginnaagassiat soqutigisarinikuuakka isiginnaarlugit. Chicago'lliuneqaaq. Saattuaranngorlugu agguaralaassuarput. Uanga isiginiartarpakka ipai sumut samminersut. Nunatta pissaatitai Nukap misililerarusuttarpai. Tamannalu peqqutigalugu kalaaliminernik ingasarluni. Aamma peqqinnaramik ingammik soorlu qallunaamernut eqqarsaatigalugit nammineq peqareerluta, tamakku atorluarusunnartorujussuusarput. Ullorsioraangamittaaq kalaalimineqartinnissaa pingaartitarisarpaa. Taavalu nunap pissaatitai soorlu kuannit, paarnat, kingutaarnat allallu katersorusaartarpai kaanginut ingaaminullu atorluartaramigit. Aamma kingullertigut nunatta pupiinik katersineq misilerallattaavara panertissinnaavakka imaluunniit qeritillugit, aggoriarlunga qeritillugit. Så kangiamiutut igaanut akuliullugit misilinnikuuagut mamaqutaasorujorujussuupput raamensuppiliorluni soorlu akugalugu. Nuka maannakkummitaavaana suliorujoortoq. Chicago'lliuneqaaq akorujoorpara kangiamiusut isumassarsiorfigalugu nerisassiaralugu. Sakkortulaartumik akorujoorpara. Nukap igassagaangami akussat tulluarsarnissai pingaartitarisarpai taavalu. Atorluaanissaq. Igagaangama aamma mamartunik akoornissai immaqa sipaarnagit. Taavalu naatitaqarluarnissai pingaartissinnaasarpakka. Igassagaangamilu annermik inunnik allanik neriartortorissatillugu mianersorfeqartarpoq. Nalunngilara soorlu inuit ilaat sapigaqarsinnaasaramik qaqqortariaasinnaapput imaluunniit akuutissat arlaat. Taava aamma immuk ilaasa sapertarpaat taavalu glutenallergeqarsinnaapput. Tamakku mianersussinnaasarpakka. Qajoqarnerusinnaapput kisianni qalapput. Nuka allatulaaq igaanik misileraarusivoq imalu siunnersuuteqarpoq. Nunatta pissarititai atorluarniarsigit fantasi killeqanngilaq. Qanorsuaq aamma allanisuulli neriniartarfimmitut akoorneqarsinnaasarput imaluunniit sukkasuumik iganiaraanni soorlu massakkut uku sivisoorsuunngillat. Tassa. Fantasi atorniarsiuk. Ja, maanna tassa Nuummi eqaarsaartartunut saassaagut. Aminnguaq, Nuummi eqaarsaartartuneersuuvutit, qanoq ingerlavisi? Ingerlalluarpugut, qanoq. Ilaasortaqarluarpusi? Ilaasortaqarluarpugut. Kisianni ilaasortagut amerlanerusaraluarput. Ukioq manna corona pillugu ikinnerulaarput. 350 missaaniittaraluarami, massakkut 206 missaaniipput. Ilaasortat. Kikkut taava peqataasinnaappat Nuummi eqaarsaartartunut? Peqataasinnaapput meeqqat ukioqanngitsuninngaanniit 18-iliinissamut tungaanut. Inersimasut aamma eqaarsaartitsisarnikuugaluarpugut, kisianni peqataaniartut ikippallaaramik, taava meeqqat taakkua sammineruagut. Sammineruagut. Qanoq taava sungiusat kulatigisarpisi sapaatip akunnerani? Sapaatip akunnerani pingasoriaaseq sungiusartarpugut, marlunngornikkut, sisamanngornikkut sapaatikkullu. Taava taakkua soorlu atuarfimmi soraarnerup kingorna pipput, mikinerit siulliullutik taava anginerit unnukkuunerusut. Timersuut taanna allanut naleqqiullugu suna allaanerussutigivaa, immaqa ila isiginnaartuulluni eqqarsarnarpoq, eqqarsaarnerinnaava immaqaluunniit qanoq oqaluttuarisinnaaviuk? Una eqqarsaarnertaqarpoq taavalu pississaarnerit, eqqarsaarnerit uku assigiinngitsut atorpagut, eqqarsaarnermut taasarparput taanna pississaarnerit, flik og baglænder tamakkua soorlu tunumut ulilluni, taavalu trampolin atorlugu pississaarluni. Taava aamma imaattoqarpugut, rytmeqarpugut, kalaallisut aamma rytmemik taasarpaat, taakku qitiutigalutik, eqaarsaarlutik, eqaassuseq atorlugu. Taavalu erfalasuat qanoq takisuuneq takutitsillutik. Taava aamma una cheerleading, Amerikamiut illersuigaangamik atortagaa aamma eqaarsaarnermut ilaavoq. Taava taakkua immikkut sungiusartarput. Taakkua sungiusartarpaat imminnut kivittaarlutik. Taavalu qitiutigalutik, eqaarsaajutigalutik. Aap. Qanormi piumassutsimik suliniuteqaqataasut uku frivillige qallunaat taasagaat amerlappat suliniuteqaqataasartut? Ja, 25 missaaniippugut nammineq piumassutsinnit takkuttartut. Taava soorlu mikinerni anginertagut juniorit ikiuuttarput, taamatut. Ikioqatigiillusi. Ja. Ja. Pissanganarpaluk, tassa takorusunnarsivoq massakkut toqqaannartumik Nuummi eqaarsaartartut taakkua qanoq innersut. Tassami Nuummi eqaarsaartartut Maniitsumukarlutik meeqqanut workshoppertitsitigalutik takutitsiartormata alakkaratsigit. Maniitsumi timersortarfik sapaatip akunnerata siuliani eqaarsaarfiulluarpoq. Nuummimi eqaarsaartartut oktoberip 14-ianiit 16-iat ilanngullugu Maniitsumut tikeraarmata meeqqat inersimasullu eqaarsaartartut katillugit 26 tikeraarput. Aatsaavissuaq misilipparput illoqarfimmut allanut angalalluta. Una anguniarsarivarput massakkut Kalaallit Nunaat tamaviaat eqaarsaartartut siammarterniarsaralugu. Angalanerat ataasiinnaanngitsumik siunertaqarpoq. Sapinngisamik illoqarfinni anguneqarsinnaasuni tamani eqaarsaartartoqatigeeqalernissaa siumullu takorluukkat ilaat unammisarnissamik aallaaveqarpoq. Imatut eqqarsaatigalugu siunissami soorlu Nuummiut immaqa tamaanga unammiartorlugu Maniitsormiut eqaarsaartartuilu Sisimiormiut assigiinngitsorpassuit. Soorlu. Nuummi eqaarsaartartut anguniagaraat nunatsinni illoqarfinni amerlanerusuni eqaarsaartartunik sungiusartoqartalernissaa. Aallarnisarnissamullu ikiorneqarnissamik pisariaqartitsisoqassappat suleqataanissaminnut piareersimapput. Ukiup tulliani una pilersaarutigaarput illoqarfiit tamaviisa tikinniarlugit. Immaqaluunniit soorlu ikiugassaappat arlaat aallartitsiniarlutik ikiuissaagut. Nunatsinni eqaarsaarluni timersornerup soqutigineqarnerulernissaanik suliniuteqarneq pilersaarutit malillugit maannamut ingerlasimavoq. Maniitsumiinneq ingerlalluarsuarpoq, meerarpassuit ullut tamaviisa aggeqattaarput, sungiusaqataallutik, timersuut nutaaq pissanganartorujussuorpasippoq meerarpassuarnik. Angalasussat tikeraarnissap tungaanut qilanaarsimapput. Uagutsinnut nuannersorujussuuvoq aamma soorlu allamik misiliilaarluta pissangarqattupilussuupput aallarnissaminnut pissarsiaqarnaqaaq. Ullut marluk ammasumik workshopimik taallugu Maniitsormiunut eqaarsaarnermik misileraatitsereeramik Maniitsumiinnartik naggaserlugu Nuummi eqaarsaartartut eqaarsaariaatsinik assigiinngitsunik takutitsipput. Ja, nuannerpasik Maniitsumiinnersi. Arlaatigut qanoq pissarsiaqarfigivisiuk Maniitsumiinnersi? Sungiusartuaannaratta taakkuulluta, taava meerartatsinni una pissarsiaqarnerpaseqaaq, inuit, inuusuttoqatit meeraqatit illoqarfik allaninngaanneersut takullugit, taavalu una takutikkusukkatsigu timersuut taakkununnga. Takutikkatsigu nuannererpasinnera aamma pissarsiaqarneqarpoq. Qanoruna eqaarsaarneq timimut sunniuteqartartoq? Una eqaarsaartarnerit imaattoq. Soorlu inunngoraangattaminngaanniit timigut suna tamaviat nikittarneri atoramikkit tassa soorlu. Imatut arpanniunnaananniunnaavissuta timi tamaviat atorneqartarluni soorlu motorik, qanoq kinaluunniit nukittorsaatitut taavalu imminut soorlu udfordre sig selv. Aa, imminut unammillilaarsinnaalluni tassuuna. Aa. Maasi, ilissimi Laaffilu qanoq pingaartitsigisarpisiuk ulluinnarni eqaarsaarnissarsi? Ulloq uanga eqaarsaarneq ajoraluartumik samminngisaannarnikuuvoq, eqartorujussuuvunga kisianni allatigut timersulaarneq pingaartittarpara. Illimmi Laaffi, igasutut qanoq pingaaruteqartigiva taamatut timi atorlugu nerisassiornissaq? Tassa tasisaarnermut pingaartorujussuuvoq, nikorfasorujussuusaratta aamma. Taava arpaseqattaarluta, kivitsiseqattaarluta, taava tasisaarneq pingaaruteqarpoq. Aa. Tassalu imaallaat eqaarsaarnermut aamma sammisumut ilissi apersulaarpassi. Visit Greenlandimi pisortamut tullersortit Mads Daniel Skifte kiisalu igasoq Leif Johansen, qujanaq maani pulaarsinnaagassi. Qujanaq. Aminnguaq illit maaniiginnarallalaassaatit, eqaarsaartunik takusassanngarpugut. Tassami maanna suleqaterput Noah Mølgaard Nuummi atuarfiit ilaanni Hans Lyngep atuarfianiippoq. Noah, Nuummi eqaarsaartartut sungiusaleruttorfianni ipputit, unnia pissittaarlutik takutitsiniartut. Suu, tassa maani atuarfik Hans Lyngep eqaarsaartarfiani kissaleruttorpugut, immaqa kissassimaarnerusut tassaapput ukua eqaarsaartartut, Nuummi eqaarsaartartut. Unnuk manna sungiusarput, tassa unnuk manna sungiusarnerat pisarnermit allaanerussaaq, oqaatigineqareersutut eqaarsaarlutik toqqaannartumik maanna takutitsivigilaassammatigut Nuummi eqaarsaartartut, takanna. Tassa aallakaatitsivitsinni pulaartorput nutaaq iserpoq, tassa assiliinermut nuannarisalik Kaarlo Lukassen tamassa. Qujanaq. Tassa maanna sammisassaq kingulleq tassaavoq assiliineq. Illillu assiliisartuuvutit, assut assiliineq nuannarivat. Aap. Qanoruna soqutigisarilerakku? Tassa meeraallungali ilimanarpoq soqutigisarilersimagit. Eqqaamavara ataatagigaluama nammineq ersinneq ersersaasarnikuugami imaattoq. Taava ersersaasarnerani ilagisarnikuullugu. Taava assit erseriartuaartut immaqa isiginnaartarnerini, det føles som magi, ila tassami soorlu. Tupinnarpoq. Tupinnartumik, ja, taava immaqa tassani alutorsartarnikuunerma. Aa, nammineq meeraagallarava assiliisarpit? Ja, ataatagaluamik assiliivimmi atoqqugaangavit. Ita immannguaq, aap. Kisianni tassa inuusuttuaranngoraangama aatsaat nammineq assiliivittaarpunga taava tassani misilittaaffigilerlugu. Suut taava assilissallugit nuannarisarpigit? Tassa suusinnaappulluunniit. Naamik, immaqa taamatut oqaannarsinnaavunga. Amerlanerpaartaatigut tassa ulluinnarni suliffeqarama allamik sunngiffinni taamaallaat assiliisarlunga. Taava sulinngiffimmi nalaani aatsaat assiliisinnaasarama taava spontaniulaartarpunga tassani. Aa, qanoq taava assilereeraangakkit ersersartarpigit immaqaluunniit qanoq saqqummiuttarpit? Aappi, soorunami assiliiniarlunga aalajangeraangama immaqa anisarpunga taava ilaanni isumaqateqarsimallunga inunnik allanik immaqaluunniit kisima immaqaluunniit kammalaatigut alligaluit pinngortitami assiliiartulaarluta taava nalusarpara suna assilissanerlugu ilaanni. Taava takusakka arlaannik, immaqa una, ila taava assilisarpara. Taava ilaanni angerlaraangama unnuk taanna immaqaluunniit aqaguani imaluunniit ulluni qaninnerni assit misissorujoortarpakka, taava takullugulu immaqa una suliarilaassavara. Taava ersersartarpakka. Aa. Maanna assilisat takulerpagut, nuigaangatalu oqaluttuutilaartassavatsigu suunersut, qanorlu, sumiinnersut. Okay. Aajuna inoqajuitsumi kakkaak, qanoruna oqaluttuassartalik? Tassani ilaquttagut Kinamiittut, tikeraarlugit kammalaatigullu. Tassani taakkua Gobi ørken, taava inoqajuitsumi. Tassa aappaqarput Kinamioq. Suu. Aa, taava ilaquttat tikeraarlugit. Aa, tassani taava inoqajuitsumi. Inoqajuitsumiilluta tassani, qanoruna. Assilisarivakka taakkua. Una kinaana? Taanna tassa paniga. Aa. Aili Lukassen. Qanoq sunaana paarigaa? Panaq. Taanna alutornaq imaat. Tassunga turisteqarfiugami. Taava kisianni immikkuullarissumik pilaarluta pigatta. Turistit aggiagami takullugu taamatut atisalik. Aa. Taava atisat attartukka taavalu panali ila. Taavalu affaa kineserioriarami kineserigalluni taava. Turistit Kinamiut allamiullu takkullutik aamma assiliiartoqattaarput. Qanoq ippa kalaaliulluni taamatut inoqajuitsumi assiliilluni? Ameerpunga sukkut tamaat uuttarlu. Aa, kiangaarmat. Kiangaarmat. Kisianni tassami uagut ilaa kalaallit immaqa misiginikuunngilarput taamatut inoqajuitsorsuarmiilluta. Aa. Qanoq misigisimanarpa? Nuanneqaaq assut nuannersorujussuuvoq. Aa. Massakkut puigunaappoq. Assit allat takulaassavagut aamma. Aa. Arsarnerit, una ilisarnartorujussuuvoq Nuummi. Aa. Sooruna arsarnernik assiliissallutit nuannerimik? Tassa oqarnittulli, qanoruna. Soraaraangama aatsaat suli assiliisinnaasarama taava taarsereersoq. Taavalu arsarnerit assut alutornartaramik assorujussuaq piukkunnartarlutik assilisassatut. Tamatigut assigiittarpat taamatut arsarnernik assiliigaangavit immaqaluunniit tamatigut assigiinneq ajorpat? Assigiinngisaannarput tassa allaanerulaartuaannarpoq, ilaanni assingulaarsinnaapput immaqa kisianni uanga isumaga malillugu tamarmik immikkut isumaqartarput. Aa, unaana sumi? Taanna Tasermiut Camp, Kujataani. Aa. Quark Expedition sullillugu assilinikuusara. Uani takusinnaavarput arsarnerit nuiartuaalersut qorsorpalulaartaat qaqqat tunuani. Wow. Ulloriarpassuit ataanni. Ulloriarpassuillu suu. Tassani ulloq naavillugu angalareerluta, qasungaarluta tassa, imaat, innartussaagaluarlugu innangajappungaluunniit. Qanoq Suunukua misigissutsit pigilertaritit assiliigaangavit? Nukissat nutaat. Immaqa soorlu ulapaareernikuulluni, soorlu eqqissiimisarama taava assiliigaangama. Taava soorlu nukissat nutaat taava pinittarluni. Aap. Massakkut assiliinermut nuannarisalik alla takulaassavarput. Aap. Tassami assiliinermut nuannarisalik alla Kujataaniittoq takusaqarfigissavarput. Taassuma assilissallugit nuannarisaasa ilagaat orpiit. Immaqa Narsaq. Ii. Asserpassuit orpinnut tunngasut assiliisartup Finn Larsenip assilisimasai Qaqortumi katersugaasivimmi aggustip 21-ani qamani saqqummersinneqarput. Det synes jeg er lidt sjovt i forhold til. Finn Larsen 1991-imi nunatsinnut tikeqqaarpoq, ukiorpassuarnilu nunatsinnut tikittarnermini orpiit assilissallugit soqutigisarsimavai. Grønland er is og sne, og man skal helst fotografere nord for Qaanaaq. Og der har jeg aldrig været, og jeg Kalaallit Nunaat sermeqarlunilu aputeqarpoq. Qaanaamiillu avannamut assiliarusunnarpoq. Taavaniinnikuunngilangali Ilulissaniit kujammut Nanortalik tikillugu assiliinikuuvunga tupinnaqaarlu. En hel masse om træer og sådan noget. Og jeg arbejder Finnip ukiuni 30-ni nunatsinni angalasarnermini assiliivik atortakkani suli atorluagaraa. Orpiillu ukiuni marlunni kingullerni tallingaatsiarsimasut maluginiarsimavaa. Her i Qaqortoq, ja, der er ingen tvivl. Det er simpelthen, det er helt vildt, når man sådan kigger op imod. Aap, maani Qaqortumi qummut qiviaraanni takuneqarsinnaavoq ukiut marluk iluanni tupinnaannartumik pisoqangaatsiarsimasoq. Så vil sige, at den her udstilling Assinik saqqummersitsineq ornigarluarneqarpoq. Nivia Tjakkuulagerip takusani alutorsaatigai. Takisakkussaannaat aamma ima assikkut takilliit tupaallannalaarpoq nunatsinni orpiit taama siaruartigisinnaasut tallillutillu. Tassami portulillutik. Alutornaqaaq. Ataatsimik isigillugu soorlu nunarsuat puai, uani taama isumaqarpoq. Nunatsinni qanoq orpeqartiginersoq Niviatsiap annerusumik eqqarsaatigineq ajorsimagaluarpaa. Taamaappoq, ingammik immaqa aamma Kujataani umiatsiamik angalaarluni malunnartarami aamma orpeqaqaaq, orpeqakulooqaaq. Illit orpinnut qanoq soqutigisaqartigiviuk? Imatorujussuunngilaq, kisianni soorlu paniga inunngormat ikinngutsoq orpinnut aallernikuuvugut. Taava eqqatsinni paniga orpiuteqarpoq, soorlumi sisamaanngikkunik tallimat. Taakku aallarniutigalugit eqqatsinni orpiuteqarpugut. Assiliisartulli Finnip suliai tassunga killeqanngillat, sulimi suliassaqarpoq. Altså, jeg arbejder med tre ting nu fra Grønland. En bog, som hedder Orpik om træer, den kommer før jul. Og så arbejder jeg med et projekt, som ikke er Kalaallit Nunaannut tunngasut pingasut maanna suliaraakka, atuagaq qulequtaqartoq Orpik juullertinnagu saqqummissaaq. Aamma kusanarpallaanngitsumik suliaqarpunga, tassa atuagaq qulequtalik Eqqaavissuaq upernaaru saqqummissaaq. Atuagarsuaq 600 missaanni assitaqartussaq aamma suliaraara. Soqutiginaqaaq nunatsinni tunngaffaaritsinni taamatut saqqummiussaqarsinnaasoq. Sammisassarput siulleq tassaavoq arpatsitsilluni aaqqissuussineq Tour de Nuuk. Tassa Aantut illit aaqqissuussarivat. Ja. Siullermik oqaluttuaqqaalaariaruk taannaana aaqqissuussaq sunarpiaasoruna? Tour de Nuuk tassaavoq maani illoqarfimmi Nuummi arpatsitsinermut aaqqissuisartoq ukiumut arlaleriarluni. Aaqqissuuttaangarivagut ullut arfineq-marluk tulleriissinnarlugit unammeqattaarneri pointinik katersilluni. Taava 50 kilometer missaani sapaatip akunnera naallugu arpattarpaat. Taava taakku saniatigut etape halvmarathon ulluni pingasuni avillugu, tassa imaappoq marathon affaq ulluni pingasuni avillugu arpatsitsisarpugut, taavalu marathoni iluitsoq aamma ulluni pingasuni avillugu arpatsitsisarluta. Taakku saniatigut arpatsitsiniaqqat aamma allat ingerlattarpagut soorlu maji peqqissuutigut, taavalu allat aaqqissuerusuttut aamma Tour de Nuummut saaffiginnittarput ikiorsinnaanerigut arpatitsisarneranni. Ja. Tassa tamakku sammerujoortarpagut. Ja. Tassunga Tour de Nuummut kikkut peqataasinnaappat? Tour de Nuummi peqataasarput tassaapput meeqqaninngaanniit utoqqarnut, massakkut soorlu immaqa 16-inninngaanniit qassit 70-inik ukiullit peqataasarput, taakku nikinganerat qanoq oqartarpat, apeqqutaatinnagu aqqutit assigiit tamatta assigiimmik atorlugit unammisarpugut. Agguataarnata soorlu sukkanerit arriinnerat kisianni ataatsimut tamatta arpaqatigiilluta, nuannisaqatigiilluta arparusaartarpugut. Tassa ukioq arlaqassigit taamannak aaqqissuussisarlusi ukioq manna peqataasut amerlassusaat eqqarsaatigalugu siornatigumut sanilliullugu qanoq inneruppat? Tassa massakkut aallartikkatta oqarpunga peqataasartut 50 missaanniittajaarput. Nalinginnaasumik 80 missaanniittaraluarput ullut tamaasa peqataasartut. Tassa kinguarialaaqqavugut kisianni uterteqqikkumaarpagut. Aap. Ja. Peqataasarparujussuummata ila inupparujussuuvoq. Ja. 50. Taava ullullu tamaasa ullut arfineq-marluk ingerlaneranni inupparujussuit taama arpaqataasarput. Angusaat minutsit tamakkualu aamma tamakkua nalunaarsorneqarnerat aamma piffissartornalaarsimassasoq. Ja. Tassa taamaappoq, arpatsileraangatta nammineq kajumissiminnik ikiuukkusuttunik katersisarpunga. Taakkua piffissalersuisarput, taava assilisoqartarpunga marluk, taava naammassigaangatta tamatigut ingerlaannaavik sapinngisamik angusat taava assit ikkussuuttarpagut, inuit takunerussagamikkit qanoq inissisimanerlutik, taava assitik misissuataarlugit Facebookikkut pingaartittarparput taanna. Ja. Taanna qanoq ataqatigiissinniartarpisiuk inupparujussuit taamani angusaat? Ja, tassa nalinginnaasumik uanga tamaasa isumagisarpakka piffissaq allattorlugit assit ikkussuullugit, taava tassa unnuarsuarmut allattuerusaartarpunga assinillu uploaderillunga Facebookimut taamatut, taava ullut arfineq-marluk takisoorujussuanngorsinnaasarput. Ja. Taamaasilluni. Kisianni massakkut taava ikiorteqarpunga piffissanut allattuisoq, taava uanga nammineq assit isumagilaaginnarlugit Facebookimi ikkunnissaat. Ja. Tassa aatsaat iseravit oqarputit tassa arfineq-marluk qassinuuna naammassigaat arpaqqammiinnavillutit. Ja. Ingerlaannavit. Suu. Taavalu. Tassa arfineq-qeqqat aallartikkatta taava arfineq-marlunngulersoq angerlarpunga. Ja. Uffapallallunga neripallaarlunga maannarlunga. Ja. Tamakku oqartarnerat immaqa arpaleraaginnaavipput. Suu. Ja. Taava uani ikiuuttussanut meeqqarsaatigalugu taanna pissarsiniarneq qanoq isumaqarpa ukioq manna? Qujanartumik aalajaattunik sisamanik tallimanik nammineq kajumissutsimik ikiuuttartut nalunaartuaannarput ikiuunniarlutik. Taava taakku saniatigut soorlu pisinnaanngikkaangata allalaaginnartarpugut, taava oqartarput, uanga massakkut arpassinnaannginnama ikiuussinnaavugut soorlu assiliisuullutik. Ajornartorsiutigineq ajorparput nammineq kajumissutsiminik ikiuukkusuttut qujanartumik, taakkua nersualaanngissapput tassuunartaatigut. Ja. Aap, maanna arpatsitsiissussani aamma allanik takusaqaalaassagut uterfigissavassi. Tassami Qeqertarsuarmi timersornerup tungaatigut innuttaasut nutaanik kajumissutsiminnik pilersitseqqammerput, taakkualu paasiniaaffigaagut. Qeqertarsuarmi innuttaasunut arpatsitsinermik nutaamik pilersitsisoqaqqammerpoq. Taannalu ima pilersinneqarpoq. Sunngiffimmi pisortap timersoqatigiiffinni namminneq piumassutsiminnik katersortitsinerata kingorna isumasiortitsinerani. Pilersinneqartoq atsersimavaat Oluf Run, Pisuk Arpak. Tassanilu inuup piginnaasaa aallaavigalugu pisuttuaqatigiinneq arpaqatigiinnerlu ingerlanneqartassallutik. Taava unamminerunngilaq kisianni illoqarfimmiut peqataasut tamarmik kilometerit qassit katillugit pisuttuaannaraluarlutik imaluunniit arpallutik qassit kilometerimita angusinnaavaat. Taanna siunertaraaq taamaalilluni tamarmik aalaaqatigiillutik ataatsimut anguniagaqassapput. Oluf Olrik Pisuk Arpammut isumassarsisuuvoq. Maluginiartarpaalu peqatigiiffiit imaluunniit timersoqatigiiffiit aaqqissuussaat unammiuaarnerinnarnik ingerlanneqartartut. Taavalu soorlu ataasiinnarmik ajugaasoqartarpoq unammisoqaraangat nalinginnaasumik. Taava kisianni uuma siunertarivaa ajugaaqatigiinnertut taallugu. Illoqarfimmiut peqataasut tamarmik ajugaaqatigiillutik taanna ingerlatissuaat. Aaqqissuussaq pilersinneqartoq innuttaasut namminneq piumassutsiminnik ikioqatigiillutik ingerlattassavaat. Ukiut tamaat pilersaarusiornikuuarput uuma ukiup naanissaata tungaanut qaammammut ataasiartassasugut. Taava ukiut nutaaminngaanniit aamma qaammatit tamaasa ingerlanneqartassaaq. Qeqertarsuarmi innuttaasut peqqinnissaq siunertaralugu aaqqissuussamut peqataanissaannik suleqataasup kajumissaarusuppau. Nuannertaqimmat peqatigiittarneq aammalu aaqqissuussaq peqqinnartuulluni. Taavalu kaammattuutigerusullugu illoqarfiit allat aamma taamatut ingerlatsisinnaalernissaat nunatsinni timimi aalatitsinerulernissaq taanna peqataaffiginiassagatsigu tamatta. Tallimanngorpat tassa oktobarip 22-ani siullermeerlutik ingerlattussaavaat. Uluffip isumassarsiani piviusunngortinneqalermat nuannaarutigivaa. Aamma sunngiffimmi pisortaq isumassarsiat taanna tigulluarsimanerussaaq nuannaarutigivara. Taamaammat kajumissutsimik suleqatigiilluta eqqartuileratta qaqinnikuuara isumaqarama pisariaqartoq, torrattorlu isumassarsiaq. Taamaattumik aamma nuannaarutigivara isumassarsisup tapersersormatik. Antuut, tassa ilissi ukiumut arlaleriarlusi aaqqissuussisarassi, aatsaat tassa aallartisartut takuagut. Ilissi qanoq piareersarneq aamma piffissartornangaatsiarsimassaaq? Tassa piffissartornartorujussuuvoq uku arpatassat tamarmik aqqutissaat titartartariaqarami. Taavalu taakkua saniatigut sponsorinut ujarlernerit, atortussanik katersiniarneq, tassa pisariulaartorujussuusarpoq. Kisianni taava tamaasa pigileraanni oqinneqarsuanngortarpoq. Tassa silamiuna isiginnaartitsisartuusimasorpassuit katersuutissallutik tassa maanga Nuummut tikeraarput ulluni makkunani. Tassami arfininngorpat sapaatiuppallu seminarimik taaneqartumik aaqqissuussaqarpoq. Peqataasussallu tassa ilagissavaat Svend Sørin, Makka Kleist, Vivi Nielsen, Aagga Dam Pedersen, aamma maani isersimasorisagut Else Danielsen aamma Varsti aamma peqataassapput. Tassa Else, illit tassa ukiualunngortuni tassa Danmarkimi najugaqaravit. Taanna maanga tikilluni silamiuni suleqatigisarsimasatit takoqqillugit qanoq ippa? Qiianaq. Tassami nuannaarnerup qulli. Ja. Immaqa attortinnartorujuuvoq, ullumi Indreloriussuni naapikkakku eqiinnarluta qissaserpugut ukiut qassit takunikuunata taassuma arsarnerit ima ilitsersornikuugami 97 Katuap ammarneranut tunngatillugu. Nuannertoq pissanganartorujuuvoq. Ja, ja. Varsti, illimmi tassa Ålandimi aamma najugaqarputit. Suu. Taava maanga tikeqqammerputit aamma, illit qanoq misigiffigaat ullut taakku maaniiffitit? Iluaq nuanneq, maanga uteqqilaarluni. Taavalu inuit takusimanngisut ukiut 20 ilaatigut ilaassinnerlugit immaqa. Nuanneq ataatsimoorniartunga taamatut assorujussuaq. Ilaatigut aamma tikittoqassaaq aamma Ålandiminngaanniit soorlu. Norgemiit aamma suli tikeqarpoq, aqagu tikissapput ilai aamma. Ja, suleqataasarsimasut silamiuni. Ja. Ja. Tassa illit ukioq 1990-iminngaanniit 93-imut tassa Tuukkami ilinniartuuvutit. Taassumalu kingorna aamma silamiuni isiginnaartitseqataasarlutit. Una silamiut nalaani eqqaamasatit suuppat? Uanga silamiuni praktikkeqqaarnikuugama Tuukkami ilinniartuullunga. Ilaatigut tassani hiiup paasititsinniummi soorlu filmiaqqamik aamma suleqataanikuullunga. Aagga. Soorlu taamanikkut soorlu Qassikkut Lailakkut aamma suleqatigalugit Fari Mathiussen aamma. Taava tamatuma kingorna aamma Aagga suleqatigilaarlugu. Tamatuma kingorna isiginnaagassiornermi meeqqanut isiginnaagassiaq inersimasunut angalaarnerujussuullu pinikuugamik, taamaammat eqqaamasarpassuupput, taavalu aamma eqqartuinissaq qilanaarnartorujussuuvoq. Suu. Kielsi, tassa illit aamma 1988-imi 92-imi aamma Tuukkami ilinniartuuvutit, taava aamma taassuma kingorna Silamiuni aamma isiginnaartitseqataasarlutit. Silamiut ilinnut qanoq sunniuteqarnikuutigiva? Imatut naluara sulinerup iluani naapitsinerit inunnik allanik angalanerit Vassooqarneratuut. Taavalu nuannersumik misigisarpassuit. Soorlu taamani 97-imi naapikkatta, Indralu suleqatigiilerpugut. Kingorna. Ila allarluinnarmut ingerlaneq. Taamatut. Soorluli naaperarfik ila Silamiut inunnik allanik. Sunaaffa kingorna suleqatigiinnermik allamik kinguneqassasut. Soorlu taamatut. Ja. Tassa Silamiut 1984-imi pilersinneqarmat taassuma kingorna aamma isiginnaagassiarparujorujussuit nunatsinni sumi tamani aamma takutinneqaqattaartarmata. Una inuiaqatigiinnut Silamiut qanoq sunniuteqarsimatiginera qanoq illit eqqarsaatigisarpiuk? Assa, uanga eqqaamavara taamani Silamiut pileqqaarmata 1984-imi pissanganartorujussuartut isigalugu ila ukua inuit aamma taamatut isiginnaartitsisartutut ilinniarsimasut isiginnaartitsisartutut inuutissarsiutillit. Taavalu uagut isiginnaariaraanni uagut oqaatsigut nammineq tusaallutigit. Soorluli tarrarsorfissaqalerluta uagut nammineq. Taassuma siornatigut soorlu fjernsynikkut, tassami. Taava alutornartorujorujorujussuupput assut. Nuannaartornarlutik. Ja. Vaas illimmi qanoq eqqarsaatigisarpiuk taanna Silamiut taanna nunatsinni kulturikkut una isiginnaartitsinerup iluani eqqarsaatigalugu qanoq sunniuteqarsimatiginera qanoq eqqarsaatigisarpiuk? Uanga assorujussuaq soqutiginngitsuuara Moqqu Løvstrøm, allallumi inuit taamanikkut ilagalugit aallartitseqataasoq. Assorujuk suliassanik aalajangiisarnera soqutigisorujussuusarpara. Inuk uanga isumaqarama annertoorujussuarnik eqqarsartoq, sapiitsoq, inunnik atuisinnaasoq una, aana ukua piumasarivakka una suliarissiuk. Taava uagut suleqataasarpagut uagut aallaavigaluta aamma inuttut ila pilersisinnaasagut. Taava taassuma saniatigut angallannerini illoqarfiit arlalissuit tikittarpagut, isiginnaariartorpassuaqartarpoq aamma qujamasuttut ersarittaqaat, taama tikinneqarluni nuannersuugami. Taamaammat isumaqarpunga silamiut annertoorujorujussuarmik. Aamma isiginnaartitsinerinnaanngitsumik kisianni aamma nipilersornerup iluani. Inuttut, oqaatsigut, oqaluttuassat, isumaqarpunga annertoorujussuarmik silamiut sunniuteqartarput nunatsinnut. Ja. Aintut, illit aamma silamiut oqaaseq tusarsimassagunarsivat arlalerpassuareerlutit. Taanna isiginnaartitsisarnerup taava aamma taanna nipilersornerup iluani pilersissimasaat sunniutigisimasaat ukua silamiut. Qanoq illit qanoq eqqarsaatersuutigisarpiuk tamanna? Tassa silamiut qaatuussarivagut aamma uku tuukkakkua angumerinngilagut kisianni silamiukkut imaattoq aallartisarnerani peroriartortuuvugut taava Varti Mooqu eqqaariarmagu, Mooqu uanga klasselærereqqaarnikuuara atualeqqaarama. Ja. Taava Mooqu taamanikkut tupigusuttarpaatigut assut guitariutigaluunniit qanersoriarluni ataatsikkut imaattoq. Ingasassuarnikuuvoq taamanikkut. Ja. Taava taama suliniutaa eqqartugai, tamaasa ilisarivakka Mooqumut aamma. Isumaqarpunga makku isiginnaartitsisartut nersugassaasut assut, kulturitsinnut ataavartitsisut taamatut pikkorittaqaat. Ja. Suu. Ja. Ilse Varsilu, alianaarfissanngulaarpoq massakkut, ilanngutassiarinnguamik takusaqalaartussaavagut. Tassa Else Danielsenip Vaarsti Matthæussenillu ukiut ingerlanerini isiginnaartitsisarnerup silarsuani peqataaffigisaasa ilaminiinnannguit maanna tigulaarfigilaassavagut. Tikilluaritsi isiginnaagassiamut Eskimunngooq. Isiginnaagassiap oqaluttuarissavaa kikkuunerput suminngaannaarnerpullu. Eski! Mount! Ti! Ngok! Eski! Mount! Ajunngeqaaq, nuanneqaaq isiginnaartoqarluni taavalu aamma ukua isiginnaartut ilioriaasai imaluunniit qisuariarneri nuanneqaat. Utoqqatseqqunga, ikitsisiniuna tuniniaasunga. Tamakkuninnga amigaateqanngilluinnarpunga. Atorfissaqartuaannarput. Nerisassarsinnaassagatta. Ilitsersorneranni imatut oqaatigilluinnarlugu ullut 14-it annertuumik suliarivigut, sualummik ikitsisaarniannguaq. Ukua assigiinngitsut inuttarineqartut tigoreersimammatigit isiginnaartitsisartut soorlu Rassikkut Iilsillu assigiinngitsorpassuarnik rolleqaramik inuttaqarlutik. Taakkua nammineq tigupajaareersimammatigit ima aaqqiivigillattaaginnarlugit pivakka ikitsisaarniannguamut tunngatillugu. Uatsinnut ilaginiartigu anaanakkut qaaqqusinikuugami nerisassanik ulikkaarpoq, ila aniinngooq. Ia, neriartoqatiginiartigu aat. Taava nerereerutta pinnguaqatigiissuatsigut, ila. Taamaattumik nuannaartarniarta. Unniamigooq inuit nuannaaraangata. Nattorassi utoqqaat allaat inuuttattarput. 1960-imi arsaattartuuvoq Nanoq. K-33-lu Qaqortuminngaanneersut. Nunatsinni pissartanngorniutivileqaat. Naa. Ilaa manna Aliana! Isumaqataanngikkuit niaqqutimerniamissarteriataassuara! Ilaa Aliana! Pikkorik. Ilse. Soorlu una taama isiginnaartitsineraanni aamma nipimik atuilluarsinnaasariaqartoq. Aa, isuu ilaana. Taamaattariaqarpinngitsoorani ingammik taamatut. Takullugu ukua suliarisimasassi ilaaminiinnannguit qanoq eqqarsarpit? Uumma, tupangaarama. Aa, sunama ila. Ila. Tupin. Ila immaqa aatsaat takuagut. Ila, ilaatigut takunngitsoortaratsigit tamakku. Ima immiunneqarsimasut aamma soorlu asserpassuit takoriataaratsigit tassami. Kisianni nuanneq immiussaqarsimangaatsiarpasipput, KNR aamma assorujussuaq torrak aamma pingaaramik ila tamakkua immiunneqartarnissaat, toqqoqqanissaat isiginnaarneqartarnissaat taava arsarneri takullugit aamma imaannalaarpoq. Wow. 97-imi taama sulia Indralu massakkut maaniilluni soorlu inuit aamma aanartikittussaq. Imaattornarpoq, attortinnalaarput ila. Ja. Ja. Maanna kulturerput qimannagu sammisamut allamut saassaagut. Tassa puisip amia atorlugu suliaqartarneq assassortarnerlu oqaluuserissagatsigu. Ameq kalaallisuunut mersuutassanut atorneqalertigani qanoq suliarineqartarpa? Tamanna paasiniarlugu Sisimiuni kalaallisuuliornermik ilinniarfimmukarpugut. Ameq unniliassaq aaverluarniarlugu kiliortorneqarpoq. Aat unittarami amermut kiliorluarneqanngikkunik taamaalilluni unneq kusanaatsumik kajornartaqarluni panissagami. Arlaleriarlugu tarajulikkamut kineqattaartarnerarpaat kiliortoqqittarlugulu unalu ulluni arlalinngortuni taamatut suliarineqarpoq kaatitassaammat. Tassa kaatillugu isumaqarpoq meqquerlugu. Immaqa aqaguagukkuni. Suutamut ikiumaarpoq. Suuta meqquiaanermut atortarnerarpaat. Aataarsuaq ullut marluk suutamiitissinnaavarput. Suutat poortat ataatsit ilivitsut. De 500 gram. Piuminaattaramik qapiarnera issuaagami. Ammilli mikinerusut annikinnerusumik suutalertarnerarpaat kaatinneqaleraangamilu suli suliassaangaatsiartarnerarpaa. Taava kiliornerani malugisarparput qernertoq aniappat suli kiliugassaavoq. Taava kineqqissaaq. Taava aatsaat taanna peerpat saluarsertarpoq, tassa nivinngartarparput panertillugu. Ameq saluarserneqaruni orsua suli aniassasoq Kirstine nassuiaavoq. Taamaammallu qaqorsaat GG-mik taasartagartik atorlugu kumittarnerarpaat sulilu kineqqittarlugu kiliortoqqittarlugulu. Oqarsinnaanngilanga ullut tallimat taamaaliussasugut. Kisianni ameq apeqqutaalluni naammassisutut ikkaangat kinerneqarnera. Suli orsoqarpat aamma iteqqittarparput aamma orsua anitinniarlugu. Taava taanna processi aamma uteqqillugu. Qaqorsaat peerniarlugu kingunertarnerarpaat amerlu errorsuimmut errorlugu. Kingornali maminga aamma qaqorsaat aqitsumik, tassa brunsæbemik tanillugu. Errorsuimmillu erroriarlugu naammassigaangat, tassani kiliornera annertunerpaasarpoq, nukkiorluta. Ameq siaarlugu innerneqartarpoq. Aana innigaq. Kingornalu qaammatit marluk tungaanuusinnaasumik qerititsivimmiitinneqartarluni. Apeqqutaalluni assut qapiarnera qanoq innersoq tassa qerititsivimmiissaaq. Taava attortarparput panerpaa, panilerpaa. Taava panersimappat, assatsinnik aaqqateqarata attortarpagut. Malugisinnaasaratsigu taqqamani aakkiartuaarnersoq. Ameq mersugassanngortigani taamaalilluni suliarineqarneranut piffissarujussuaq atortarpaat. Qaammatit ikittunnguit taanna suliarisinnaanngilaq. Immaqa ukiup aappassaani aatsaat naammassissaaq. Amia ataaseq. Amia ataaseq. Ingammik unneq ila kusanartumik suliariniaraanni. Allatulernaqaaq tassa uteqattaartarparput. Unneq imaluunniit tungujorsiaq mersorneqaruni arnat angutillu kalaallisuuinut atorneqassaaq. Kamisanngortussaq. Ukua kamisaaqqat taava inersimasumut kamisatut atortussaq. Qulerfimmut aamma atortarpoq tassa angutit kamii tungujorsiat nerusarput. Amerlu meqqulik arnat kalaallisuinut alersitut atorneqassaaq kiisalu seeqqinernut allanullu atorneqartarluni. Allattuut amii seeqqinitut suliaritippagut qasigigaanngitsoq pissarsiarisinnaannginnatsigit. Taavalu natsiit amii. Ja, pulaartukka maanna allat iserput tassaasut Kittani mersortartut aamma kalaallisuuliortartut Antonita Zeeb aamma Anne Katrine Kleist Lynge tamassa. Tassa aallakaatitaq aallartimmalli isiginnaartut immaqa ukua qissimillattaarsimassavaat, tassa ilissi suliasi uku avittakkasi, Antonita illit ukua, qanoq taasarpaat aamma ukua angutinut qulissat. Angutinut qulissat. Uani ukulu illit suliatit tassaapput. Arnanut qulissat. Qulissat, ja. Tassa taakkua kingusinnerulaartukkut eqqartussavagut, kisianni kusanarluinnarput uani imaallaat aamma aakkua qissimillattaalaassavaat isiginnaartut kingusinnerulaartukkut nassuiaatigiumaarpasi. Siullermik, Antonita illit puisip amiani suliaqarneq mersornerlu qanga soqutigisarilerpigit? Siullermik meeqqat atuarfianni Qaanaami 80-ikkunni arfininngornikkut ammerisaqallaratta. Tassanngaanneersimassara taavalu anagialuunniit, anaanagialuunniillu meeraallunga isigisarnikuugakkit. Taava Nuummiilerama siullermik Qassaavimmi eqqaarnikuugama 2005-imi. Amermik taamani ateqarnikuuvoq. Taava 2006-imi Kittaniilerpunga, tassanngaanniit aatsaaqqanimut kalaallisuut takusalerpakka tassanngaanniit. Ja. Illimmi Anne Katrine, qanga soqutiginnilerpit taamannak puisip amia atorlugu suliaqarnermut? Uanga immaqa apersortittussaallunga. Aanaqqigigaluarma nuilarmiukka nuigai. Soqutigivara tassani. Taava kisianni imatut periarfissaqarpallaarnanga ilinniartinneqarnissannik. Taava una puisip amia atorlugu mersorneq qanoruna pisariutigisarpit? Ilimagisaminngaanniit sakkortuneroqaaq assassorneq. Nukittusariaqarpugut assakkut. Ja. Tassami talikkut. Kisianni sungiusassaavoq. Ja. Illimmi qanoq taanna qanoq sungiunniartiginikuuiuk taamannak ila aamma taamannak pisariutigisoq mersussallugu? Qanoq sungiussiniartiginikuuiuk? Eqqarsartaatsikkut taavalu misigissutsikkut timikkullu nukittunissaq aamma tassani timerlu qanoq paarinissaa aamma pingaaruteqarput. Ja. Taava ukuni maanna sukattooqqasinnaagatta kilioraangattalu qapiaraangattaluunniit nukkiorluta aallartitaratta. Ja. Taanna eqqumaffiginiagassaarpasittorujussuusarpoq. Sikingasorujussuunngikkussi taanna nukkiorlusilu aamma sulisarassi. Taanna timip iluamiorsumik aamma atornissaa aamma soorlu eqqumaffiginiartassagissi. Qujanartumik ullutsinni nerriveqalernikuugami qummoortartut taavalu issiaviit ammoortartut. Tulluussarlugit uunga aamma suliaqarsinnaalernikuugatta. Taava aamma qapiarfiit portusisinnaallutik ammukarsinnaallutik timitsinnut iluaqutaasarput tulluussarlugit avittarnialeraangatta, mersornialeraangatta sunilluunniit. Ja, ja. Aamma ukua puisit amii assigiinngitsorujussuusinnaasarput. Tassa puisi aamma suunera apeqqutaalluni. Uani aamma maluginiartarsimassavarsi aamma puisip amia suliarissallugu aamma pitsaanerusarnersoq. Alersiliassani qapiartarpugut, ammerisarpugut, taavalu tungujorsialiassani, unniliassani, appaluttuliassanillu aamma ammerisarpugut, taavalu atugassisarluta aamma ammerisarluta, erisarluta. Ja. Nukkiornalaartorujussuusimassaaq. Ja, taamaakku. Nukkiornaqaat tamarmik. Ja. Aatsaat ilanngutassiami Kirstine puisi amii siaarmagimaattarpoq. Qaa, maanga nakkassagaluarami. Ja. Kusanaruttormata. Ja, tassa aamma ullutsinni ukiut kingulliit immaqa taamatut oqaannaraanni issi ajornarsinikuunermik qanga issilluartarnikuuvoq taava massakkut suliluunniit isseqqajanngilaq qanga atorluasarnikuupput siulivut issilluarallarmat taava amik kusanassaguni issilluartumik panertariaqarami. Ja. Taava Ane Katrine, ukua avittakkatit illit siullermik ukua arnanut assikkut takulaariarutsigit nassuiaarsinnaassavatit qanoq suliarisariaqarneri taavalu ila ammit ukua qanormaa, Kittat. Kittat. Taakku suliassaangaatsiartussaassammat ukua qaqortut siullermik takoriarutsigit, qanoq sivisutigisumik una suliassaasut taakku? Apeqqutaavoq inummiit inummut, aamma ameq naalagaasarnermik qanoq sivisutigisumik suliarisinnaanera, unninngorsinnaanera. Taava uku avittakkakka tigullattaagariinnarpakka, suliaqarnerma saniatigut tigullattaartarpakka. Taava qaqugu immaqa naammassipajaassappat? Nalileruminaatsippara tigullattaagaannaagamik kisianni nalinginnaasumik immaqa uanni qaammat missaa illua suliarisinnaavara. Antonitta, ukua suliatit maannakkut takulaariarutsigit aamma kusanarluinnartut. Nassuiaatilaassagutsigit ukua suliarinerat aamma imaaliallaannarlugit suliassaagunanngimmata. Suliariniaraanni imaattunik suliaqarniaraanni qanoq suut piareersimaffigissappat? Una qernertoq tungujorsiaq qapiariarlugu soorunami kilioriarlugu iteqqiseqattaarlugu orsuakatannissaata tungaanut suliaanikuuvoq qernertoq una siullermi. sila nillertumi issittumi panerteriarlugu tassa nilaartunngorniassammat, tassa imaappoq qituttunnguanngorniassammat taamatut naammasseqqaarlugu. Taava ukua unnerit, qaqqorarissut, qaqortut tunuatigut qapialittariarlugit amitsunnguanngorlugit, kitsikkat soorlu ikku amitsunnguit. Aap, qalipaatillit. Aap, suu, taakkua amitsunnguit uani immaqa nuisassinnaavagut. Ukua saap tungaaniittut. Aam, ja. Paareqqissaagassaapput aamma taakkua kitsernerit assigeeqqissaassagami. Taavalu qapialittarnera. Tamakkuupput uani sapaatip akunnerani aallakaatitatsinniit eqikkarlugit takutikkusutagut. Ajunnginniarisi, unnussiorluarisilu.